lindo el camello y mira los toros. Ay, mira Los toros son los esposos de las vacas. Sí. Mira un pato allí adentro. ¿Dónde? No lo vi. El camello. Ah, qué pescado. Un toro. Pescado. Un toro. ¿Qué? Pero dile adiós a la avestruz. Adiós tú. Mamá, Adiós tú. mami, ¿qué es esa? Esos son una cebra triste que se está muriendo y un bujo. Y un buco. ¿Y qué es eso? Un bujo. Buco. Adiós, buco. Hola. Mamá, ¿qué es eso? Y aquello un toro.